Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 tarík Septembor 2023, aijjar ziyán news eriya, tóile foila cúrur mazé RFA Burmese, tóile ítara ziyán niki news publish goijjé, yían motafek. Bormar mazé recently visit gorédde Bárot decór ambassador ókkol, ziín niki eben Rakhine State buli hoór, Arakan State foijjonto visit gorédde ítara. Tóile Bangladecór embassy, tóile Thailandor embassy, Sri Lankar embassy, tóile tará eben Arakan State visit goijjé, Cinar embassy asé. Tóile ítara héçe bútore Bormar Arakan State mazé onora beggúne hoi faro, Cinaye kessú gór bañder, ziín Cinaye háli zaga ókkolor mazé, bout decór endilla zaga ókkolor mazé gór ókkol endilla bañdé de asé, ziínor honó guarantee nái, gór ínor. Ín refugee camp, bañca ókkol. Eben Indiar Ladakhor mazé endilla 1200 nizeyore bañdí aijjé, manúic zaga dohól goré de. Tóile ín de asé, endilla gór ókkol hodún bañdó. Tóile Cinar constructionor zoriya de asé, Bormar mazé endilla kessú gór ókkol bañdé, ziínor mazé Rohingya ókkolore wapes nibolla. Tóile Bormar zibá niki Union Minister asé, Ko Ko Hlaing hoódde, íte hoódde ki buli hoilé, hoódde añára Bangladecór delegation ar deci bideci embassy ókkol taráre añára visit goráiyi. Tóile añára Rohingya ókkol zetará Bangladecót asé, tóile taráre aníbolla 1000 foijjonto gór bañdí, tóile 7000 foijjonto añára manúicoré repatriation gorí aníyum. Ki hoiyé, Myanmar junta has, tóile Bormar military juntar torfóttu built 20 village, mani 20 fara, as a part of plan to repatriate thousands of Muslim Rohingya, zetará neighboring country Bangladecót fúñcce manúic ínore aníbolla hoiyé 2016-17t. Tóile manúic giyé de 1 million Rohingya, including the about 740,000 zodi Temibab mazé 2017 gilé, yar age asé de ín tin loiyóre 1 million more than, 1 million tún. On Tuesday, mani mongolbar din, Union Minister Ko Ko Hlaing e hoódde ki, told state-owned media, tará decór mediare hoódde ki, 7000, mani 7000 Rohingya will be repatriated from Bangladesh camp to Myanmar by the end of the rainy seasons next month. E mac ibá no, zóror mousum furailé, zóror season furailé, zór fura de time ibá loi, aidde macor mazé de asé 7000 Rohingya Bangladecóttu aibó. Hoçé? He said 20 new village, mani 20 noya fara de asé bañdá giyé ítaralla construct for the Rohingya and the pilots for the 1000 house had already been clear. 1000 gór de asé bañdá hoóde clear óiye, already been clear en hoiyé. Union Minister claims China and other member international community, tóile tará goijjé en hoódde diya. Tóile yíanor mazé Rakhine Prenir zibá niki attempt by RFA re de asé contact goijjé de Latin, the junta spokesperson for the Rakhine State. Arakan State olla buli zibá niki military ókkolor spokesperson asé. Íte Latin hoódde, íte hoódde ki, state for comments on the screening process for the readmittance Rohingya went on Soro Tuesday. Hítaralla, hítarare welcome goríbo, zetará manúic zaibo tarare. Hítaralla red screening mani, taralla buli óre de asé, héndilla bála suzuk subida, taralla zaibar de asé rasta suza gorí dibo buli óre, ítaralla aró red screening mani, hítarare welcome goríbo de bála, ki loiyóre. Taralla buli óre red carpet diyóre ítarare de asé welcome goríbo en hoódde diya. Tóile yíanore Free Rohingya Coalition or co-founder Ro Nese Lueng, Nese Lueng e hoódde ki buli hoilé, Bormar military re uore honó biccác nái, tará zeto hoibó hoók goi, lekin yíanore tará readmission plan will fail, mani hoóde tará fail zaibo goi, because it does not provide any sustainable opportunity for the Rohingya refugee. Ro Nese Lueng e hoódde ki, Honó hálotor mazé ítara Rohingyare de asé honó suzug subida no dibo, yián tará de asé misá hotá hoiyóre maincóre goríbolla saádde, yiánor mazé tará honó hálotor mazé kamiyab ói no faribó, Rohingya ókkol no zaibó. Hone hoódde, Ronne Selweng e hoódde. Tóile etolla news ziyán RFA ye publish goijjé, yiánor mazé hoódde ki, junta offer, junta ye offer gorér belish, but kintu Rohingya would not return without guarantee. Rohingya ókkole guarantee sára, citizenship, Rohingya ókkolor right ókkol sára honó hálotor mazé wapes no óibo. Tóile ítara yiánor mazé aró leikké de ki buli hoilé, Rohingya ókkol zodi Bormat aiyé de óile, ítara decót farat mazé zettót mazé aibó, e thaimor mazé tará zodi apply goré de óile, ítara de asé NVC loi nengensa, e nengensa hísabe tarare nengensa diya zaibo NVC loiyóre. Yiáno clear goijjé ítara. Ei hísabe Rohingya thaim ibá loi ki zai faribó, no faribó, yián tuáñra beggúne hoi faror. Ei hísabe onorar muttú news hísabe yiánore publish goijjí de. Tóile ehónor ziyán news eriya, Al Jazeera ye ziyán niki news publish goijjé yiánor mazé, tóile military hoódde ítarare honó hálotor mazé Timor Leste or zibá niki president ítara honó hálotor mazé de asé ki gorí no faribó, mani loi no faribó, military hoódde ítarare honó hálotor mazé mani loi no faribó, military re honó hálotor mazé suzug subida diya no zaibo, military hoódde ítarare ASEAN or bútore honó hálotor mazé zaga diya no zaibo, en hoiyóre Timor Leste ze tará noiya goríyóre ASEAN ot goille ítarar torfóttu yián. Tóile Jakartar mazé zibá niki ASEAN or de asé summit óiye, ibár mazé Amerikar torfóttu Amerikar Vice President Kamala Harris, aró de asé oinno oinno tarar delegation házir accíl. Tóile ze niki 19 sal óiyore ASEAN or foreign minister ókkole Bormar uore action karwai goríbolla buli tará ze niki proposal raikké, yiánor uore tará de asé furafuri ekmot. Tóile ere bútore Filipinor zibá niki president asé, tóile ASEAN or chair hísabe 2026 or mazé Borma ASEAN or de asé ukkotagiri goittó, yiánore tará bodolaiyóre Filipinore de asé ASEAN or de asé 2026 or zimmadari Filipinor átot zaibo goi de yiánore clear goijjé, tará faisala goijjé. The Philippines is ready to chair ASEAN in 2026. Filipine de asé 2026 ASEAN or Bormar zibá thaim accíl, ibá Filipine goríbolla ítara toiyari, ei hísabe Filipine gorí zaibo de yián de asé clear gorí news or mazé. Bormare honó hálotor mazé e de asé ASEAN or meeting or mazé tará uçíto no de, yar bade tará de asé honó hálotor mazé uçíyo no faribó. Tóile yar bade ziyán news eriya, Bangladecor foreign minister zibá niki asé, íbaye Yogi Sosoka hoódde zibá niki chairman of the Nippon Foundations asé, íba de asé Bormar peace talk or babute ham goré de etolla buli Bangladecor foreign secretary Masud bin Mubine ítarar loi hotá hoiyé de ere de asé Rohingyar mamalare de asé hól goríbolla buli request goijjé buli de asé. Tóile yar bade aró añí onoráre clear gorí dibolla sair, beggún ASEAN or zettót mazé meeting or babute hotá. Tóile ehón Bormaye ze niki fañs point census inore honókkan implementation no gorér. Tóile Bormaye ekkán hotá ye no fúner. Tóile ehón ASEAN or de asé leader ókkolore international community ye request gorér. Bormar NUG ttu request gorér, CRPH, CDM goré request gorér, Bormar uore karwai. Tóile joldittú joldi ze honó karwai goríyore, ki hoiye, 5 ottú loi diyore 8 September foijjonto capital with the United States Vice President Kamala Harris, China's Premier Li Qiang. Tóile tará beggún ere házir asé, tóile tarár muúntu, tóile edún de asé discussion ot duwa. Tóile ASEAN or de asé decision, bála decision loiye, tóile yar bade de asé aró ekkán onoráre añí clear gorí di. Bangladecor mazé uggwá Bormattú delegation aibó, zibáye Rohingya ókkolore kemot aiyóre, ze tará zoi asó, tuáñra aiyó, en hoiyóre dhakibó, e thaimor mazé Rohingya ókkolottu totally inore deny gorí diya foribó. Rohingya ókkolottu aijjó zaibar wokto no, Bormar mazé thaim óile zaiyum boi añára, añárare full fledged citizenship guaranteed gora foribó. Añárar safety security guaranteed gora foribó. Añárar justice ani diya foribó. Añárar human right zin niki mari óiye, inore wapes gora foribó. Añárar nizor bíçat nizottú foóñsi fara foribó. Cinaiye keraiya gór hodún bañdí dedde zinor hono 5 minitor guarantee nai. Añára endilla góror mazé no zaiyum. Añára nizor gór nize bañdiyum, lekin añárar safety edde security guarantee óile. Tóile yián añárar Rohingya ókkolor zimmadari. Toi yar baade ziyán news eriya, Indiyar mazé 8 tarík, 9 tarík, 10 taríkor zibá niki G20r, Group 20r boithók óibo, ibár mazé 43 óite 48 wá foijjonto organization, UN, even kisimor kisimor manúic ókkol házir óibo. Ére bútore head of the state, decór raza ókkol házir óibo de 28 zon. Ére bútore Cinar Xi Jinping zibá asé, íte házir no óibo, Cinar Prime Minister, President. Amerikar dece Joe Biden házir óibo G20r, Group 20r boithókot. Tóile Raciar Foreign Minister, tóile Saudi Arabiar dece Prince Mohammed bin Salman, tóile íba aijja Pakistan foóñsibo, aijja Pakistan zaibo, Pakistanottú hailla dece India zaibogói. Tóile Pakistanor dece 25 dece milliard hoile billion eriya. Ei dun dece Pakistanor mazé invest goribo Saudi Arab. Tóile tará Amerikaye tarár dece commandos, ar dece tarár hotel booking complete, India New Delhir mazé fura dece worldor Group 20r dece leader ókkol házir óibo de ére. Tóile Group 20r, G20r dece boithókor mazé Misir, Indonesia, Turki, Oman, Kuwait, baade dece Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Canada, America, Russia, China. Tóile inícen nange hísafe atefacor decór dece kissú endilla raza ókkol ó foóñsibo ére, Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina zaibo. Tóile aidda hailla Bangladecót zibá Raciar Foreign Minister íba foóñsibo. Tóile Fransor President zibá asé, G20r boithók hótom óiba ze, 10 taríkka hótom óile India Bangladecót aibo. Tóile thaim íbar mazé Fransor dece Presidente ei virtual dece meeting ókkol goribo de ére, Rohingyar babote discuss goribo buliyóre, inor mocora óibo buliyóre, dece yián dece news or mazé aiccé, onora zanibálla buli dece yiánore clear gora giyé.